Mix Garo Gill-ming A·chik 999 Gill versus. A·chik 999 baksa Mix Garo Gill kal·aniko dakenga. Ga·sugipa player-rang, Official Gaming-o bisong tournament match-ko join ka·e bak ra·e kal·gipa player-rang, booyah man·simaigipa bisong Official Gaming tournament-o Mix Garo Gill. Unbaksa A·chik 999 Play kal·aniko dakenga, sawa man·gen, agana man·kujaenga. Hai, na·simang nian baksa like, subscribe, share ka·na gualnabe. Like ka·atbo, subscribe ka·atbo, dakchakatbo, hai, channel-ko dal·atbo. Na·simangna anga live stream-o diamond giveaway-rangko kal·gen, bang·e bang·e kal·gen. 500, 1000 dakerangko on·aigen angade. Angni channel dal·bogode. Badia guild-rang kal·na kusi ong·enga, A·chik 999 Gill baksa kal·nagiparangde comment-rango janapatbo, video gita. Aro call ka·eba janapatna man·gen. Mobile number-rangko anga description-o on·atgen, angni number-ko WhatsApp number-rang gita on·atbo. Ga·sugipa player-rang, A·chik 999-ni number 6. Ga·sugipa player ong·a. Movement-rang tip-top. Gimikan namaiane, kal·ade. Darangkoba on·ai ka·ja. Darangkoba agre churai aganja. Guild ge·gnini guild-ni man player-rangan tip-top. Kal·arangde. Oh, guatjok. Mix Garo Gill-ni man me·chikna dakgipako guatjok. A·chik 999-ni number 4. Guataha bia, finish ka·ataha. Da·o dipet changgni ong·angaha. A·chik 999 Gill changgni amataha. Mix Garo 0 ong·kuenga, do·chi dakkuenga bisong. Man·kujaenga. Bisongni biapko 0 ong·kuenga da·o dipet. Nokrek FF, ia A·chik Gill, A·chik 999-ni. Nokrek FF. Ga·sua bini movement-rang. Nokrek FF-ni kal·ako niatna. Bini movement-rang tip-top. Kal·arangde dol gnian tip-top. Maiko angen. Rangrangataha, number 6. A·chik 999 Gill, ia dangni guild ne, ga·sugipa player-rang searangba. Kal·na skode, kal·na agana taibo, ka·donggiparang ne. Tip-top, chingni player-ba. Mix Garo number 2, iarangba ga·sugipa ne, iarangde A·chik Official Gaming-ni tournament-o booyah man·simgiparangsa ne, ia, mian A·chik. Bisongde tournament kal·ronggipamo. Mix Garo Gill-ni, bisongde ga·sugipa mingsingangpilengaha bisongni guild-kode. Bisong baksaba kal·nagiparangde ra·bitna man·aigen. Ang guild baksa, A·chik 999 Gill baksa da·o bisong kal·aniko dakenga. Ka·o nange ong·jamo, ka·songni kusi ong·e kal·aniko dakgrikenga. Sawa man·gen, kal·anikode agana man·kujaenga. Kal·arangde dol gnian tip-top ong·enga. Number 6. Finish ka·sangaha. Da·o sakgni Mix Garo Gill-ni dongpengamo. A·chik 999-ni saksa sanjok. Man·at, kenmo man·at to agana man·kujaenga. Rangrangaha. Jonna siangaia biabamo. Biang taiengaha. Number 4. Number 4-ba tip-top. Bini movement-ba tip-top ong·aia. Kal·ade maikomo, gimikan tip-top rarane. Darangkoba jeani ong·ja. Indiba kal·ao sako amgen, kuha agana man·ja. Mix Garo-ni NG Gaming mo, NG Gaming FF, Mix Garo Gill-ni ia. Uchi uchiba saksa saksa down ong·aha. Saksa grik down ong·aiaha. Mix Garo Gill-niba, A·chik 999-ni sakgittamman down ong·aha. Saksako revive ka·enga da·o. Sakgni chakatpilengaha. Mix Garo Gill-ni sakgittam dongpenga. Sawa man·na gita man·gen agana man·kujaenga. Kal·arangko niaibo tip-top-on. Nian baksana like, share, subscribe ne, uko agan taitenga, like, share ka·na gualpanabe. Na·simang channel chonani gimin, 500, 100 subscribe ong·ani gimin. Nimina na·simang mikchepanabe, na·simangni dakchakosa dal·angna man·pagen. Dakchakatpabo. Ai, Mix Garo Gill-ni changgni amaha. A·chik 999 gilni changgni amaha. Changgni, changgni ong·enga, da·o dipet. Boya sa ong·gen, niangaina. Agana petpetna arat toko nade, music baksa ora taigen ong·ne. Petpetna changja jokode, angade dialogue-de man·ja. Ia agana maike agana dialogue kana changja. Ia Miskaru gilni ga·sua sua, ia kini changma. Nokantisa biade kal·aba ga·sua. Ian A·chik, iamo training-ba, ini Miskaru gilni top player-de ian kini ong·enga. A·chik 999 gilni top player-de number 6 ong·enga. Ia kal·aba mo. Finish ka·sangaha, number 6. Dual ong·dake dongenga player change-koba, number 3-ko. Kam dongkenga mo. Miskaruni sakgni dongkenga. Kal·arangde, darangkoba onai ka·jokna man·ja. Oh, Miskaru gilko saksa man·taetaha, number 6. Ka·taha mo. Saksa dongkenga bisong. Miskaru gilrangba record ong·engaha ne, sniengaha bisongba. A·chik Official-ni tournament-on beba bisongba boya ong·simaenga. Alba mokagena, ade video-ko knalrang upload ka·na man·aigen. Walorango, knalrangosa upload ka·na man·aigen. Saksa dongkenga mo. Oh, zone eliminate ong·aiaha. Changgittam ong·aha, A·chik 999 gilni. Gil versus gil ne, gil versus gil. Gil versus gil. Alang one tap mo. Au, DJ, DJ headshot ka·taha, one tap mane headshot ka·taha, headshot one tap ong·ja mo, headshot. Number 6, headshot, headshot ka·enga. Au, au, stranger. Sakgniko knock ka·aha mo. Sakgniko knock ka·a. Sakgittamon down ong·aha ino, Miskaru gilni. Sakgittam down ong·aha. Saksa dongkenga. Iko finishing ka·na jotton ka·enga number 6, man·kujaenga. Haida iano man·gen kon. Oh, headshot. Yo, finish. Ga·sujok. Miskaru gil bon·aha. Changgni changbri ong·aha mo. A·chik 999 gilni changbri re·angaha. Miskaru gilni changgni mangmang ong·kuenga da·o dipete. Aia phone ka·e gulmal kal·giparang dongane, una sian takatane. Phone ka·giparang mandikatenga. Call ka·enga. Niaibo ne, angade agana aratengjok ne, dialogue ka·nade katta man·ja. Aia, maiko agangen ia. Niaibo kal·ara TikTok, gimikan usi usiba. Ina agan fight-koba dangade na·simang sao kal·na sikam, A·chik 999 gil baksa kal·na sikgiparang dongode. First blood. Headshot ba amaha. Number 6. Number 6, headshot ka·enga mo. Kal·na sikgiparang dongode, comment-o janapataibo. Badia, badia gilrang kal·na sikenga, kal·na sikgiparang dongode. Andao Miskaru gilde kal·na sikgenga, kal·na gita agana gita bisongko ka·enga. Ina kal·enga mo. Ian limit man·gen, andao agana man·kujaenga. Sawa amgen. Miskaru gilrang call ka·e agana gita, kal·na gita. Miskaru gilni boss-de Nakol Marak ne. Nakol Marak. Ba, suba sa suba. Ini right hand-de Kining Marak, Kining samong sakane. Katchu, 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 katenga ako saksa dongachim. Oh, dona eliminate ong·sanga. Miskaru gilni napchipachim noko. Eliminate ong·sanga bisong dongiko lualchi. Alake ong·sanga iano. Number 8, number 4, number 6, Nokrek Marak, kal·engamo A·chik 999 play-ode. Ia A·chik 999 gilode. Channel-ni bimung sakan man·ene, channel-ni bimungba A·chik 999 play. Channel-ni bimung subscribe, like, ka·atna gualpanabe. Miksokgiparang dakchakatpabo, A·chik maina na·song dakchakna arata. Dakchakataibo gimikna nangaba, A·chik mikchokdade. Break step te ade. Maina na·song step-na arata. Dakchakataibo step ataibo. Like ka·atbo, share ka·atbo, subscribe ka·atbo. Gangsong dakbo, all dakbo, step-e donatebo. Na·song maina arata. Ani A·chik step dakae donataiya. Oh, down ka·atoha, saksa down number 8. A·chik 999 gilni. Finish ka·srangaha. Saksa mo. Aro saksa knock ka·ataiaha. Au, Mixcar number 2-ko finish ka·ataha. Da·o ia Kiningde medikit on·aniko dakenga. Haida bia amatpete warachakenigenkon. Kining Sangma, pan·chiabede, yo, Free Fire kal·na tip top. Biade nomilrangba man·ode sirikching kal·ai. Oi, kal·na changa biade nibo. Kington zone-o sima, oi, ka·srangbo Kiningde. Kining Sangma bia ga·suenga. Kal·nade biade, ga·sugipa number 1 sa biade. Top sa biade. Ayo, call ka·giparang man·rikatengane. Wei, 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 saksaba Mixcar guild-niba eliminate ong·ahakon, zone-na. Song saksa dongenga mo, A·chik Triple Nine guild-niba saksa. Mixcar guild-niba saksa dongpenga. Sawa bisong amgen hai, saksa grik. Ka·dongenga bisongba. Ai, sawa man·gen mo, saksa grik. Ayo, A·chik Triple Nine guild-nin ga·susrangaha. Manchot atai tana. Aya. Kal·a sikgiparang ong·ode, ia angni guild A·chik Triple Nine guild baksa jong·a sikgiparang ong·ode, comment ka·chichitaibo. Ka·chichitaigen man·o man·jaba. Tip top. Niba changjaoba kal·ataigen ro. Kal·a sikgiparang donga ong·ode, kal·a sikgiparang kal·ataigen. Guild, Mixcar guild-ni down ong·a saksa da·oba. Number 6 satataiaha. Number 6, number 8 finish ka·skako. Watengaha, chingchini. Gimikkode saksa saksa name rongkrangede agana man·jaengjok. Mariken. Wai, wai. Saksa dongpengakonde, man·ama man·jaoma bisong sakbri amama man·jaomane, bisongde Mixcar guild-ni saksa dongpengaha, wai. Saksa dongpengaha. Man·jawakonde bisong, wai. Wai. Aha. Ya. Ya, aha.